tɣurr-it tergit-a. Am ugeṭṭum itleqqem yekni ujeǧǧig iqubel-it. Kra i iṛebba icebbeḥ-as udem, yeger-d ufus igzem-it. Neɛya deg uxemmem, ula ay nexdem, ad nefk azuɣer i ddunit. Abrid-nni d-yewwin yezga tezdeɣ-it tagut. Ɛerqent-iyi tuɣalin anda llan wussan n tefsut. Ttazun deg-i tileqmin ay tebɣiḍ ay ul d tulut. Ziɣ ur yessin, ziɣ ur yessin, a wi s-innan kullec ur yettfut. A tajmaɛt n lxir, ṣellit ɣef nnbi. صلى الله عليه وسلم. Rnut ṣellit ɣef nnbi. صلى الله عليه وسلم. Excuse, excuse. Dayen, ɛeṭṭleɣ. Semmeḥ-iyi. A tajmaɛt n lxir, ṣellit ɣef nnbi. صلى الله عليه وسلم. Ṣellit ɣef nnbi. صلى الله عليه وسلم. Am akken twalam, acḥal akka nettnadi tifrat i taluft n ɛemmi Lḥusin d leɛmum-is. Ass-agi, atan yusa-d ɛemmi Muḥ, d netta kan i iḥeḍren asmi ferqen, d netta ad aɣ-iɛawnen ad naf tifrat. Nezmer ad nḍer uxeṣṣar ass-agi. Awal ɣur-k a ɛemmi Muḥ. Ṣellit ɣef nnbi a tajmaɛt n lxir. صلى الله عليه وسلم. Ass-agi, usiɣ-d bac ad d-iniɣ ayen i umi cfiɣ, u ad fkeɣ ṛṛay-iw di temsalt-agi. A baba-inu, ass-agi, ad tuɣal zzit s asɣar. Mmi-s n taɣaṭ, ad t-yečč wuccen. Akken i cfiɣ, Si Belqasem yewwi lḥara taqdimt, yerna 10 tzemrin di tmazirt. Ad k-yeɛfu Rebbi a ɛemmi Muḥ, akkagi i d-ḥkan. Mazal ur kfiɣ ara awal. Ma d baba-s Si Lḥusin, yewwi tamazirt, yerna taxxamt di lḥara. A Si Muḥ, ad tsemḥeḍ fell-i. Nekni ɣef akken i d-necfa, Lḥusin ur yettalas ara di lḥara taqdimt. Ma d leɛmum-is, ttalasen deg uzemmur yellan di tmazirt. Oui, oui, ad k-yeɛfu Rebbi a Dda Belqasem. Grosso modo, akka i tella l'affaire normalement. Grosso modo, akka. Ixabiten. Lekdeb. Lexdeɛ. Tettuɣaḍeḍ a ɛemmi Muḥ. Teẓram d acu awen-iniɣ? Nekk awal n tidet, ad t-id-iniɣ alamma d asmi qqnent wallen-iw. Ad twaliɣ, xuṣṣen kra n yemɣaren di tejmaɛt-agi. Anda-t Remḍan? Ayen akka? Ula netta yeḥḍer. Ad yili yecfa. Remḍan, a ɛemmi Muḥ yehlek. Meskin lɛar, tekwasi-t la diabétique. Ad t-icfu Rebbi, ncallah. Ad yefk Rebbi ccfa. Nniɣ-awen, nniɣ-awen ass-agi ad tuɣal zzit s asɣar. Mmi-s n taɣaṭ, yečča-t wuccen. Ad tṣubb tizemmar. A yelli, waqila yewweḍ-d lajal. Ixebbeḍ wul-iw am tessirt. Ugadeɣ, yekkat wul-iw. Cafeɛ-ak a baba. Ncallah teqqar n uɛdaw. Ax tura sew tizani-agi. Testeɛfaḍ. Ttqelliq ara iman-ik, ad k-iɛeddi. Ma twalaḍ iman-ik tenṭerreḍ, ad ruḥeɣ ad waliɣ anwa k-yawin ɣer ṭṭbib. Ala a yelli, ad iɛeddi. Ur ttugad a baba. Ad teḥluḍ, ad tuɣaleḍ am zik-nni. Ala kečč i sɛiɣ. Semmeḥ-iyi a yelli, sserwaɣ-am lḥif a yelli tameɛzuzt. Leɛnaya-k ur ttɛawad ara i wannect-agi. Yal yiwen acu s-yura Rebbi. Tella tin yettenkaren imawlan-is? Xas akken ur sɛiɣ ara yemma, ameɛna leɛmer i t-ǧǧiɣ. Iqerḥ-iyi a yelli wul-iw. Iqerḥ-iyi. Iqerḥ-iyi wul-iw. Iqerḥ-iyi. Ad ruḥeɣ ad d-awiɣ tament ad d-uɣaleɣ. Leɛqel-ik, leɛnaya-k. Ruḥ a yelli, ruḥ. Semmeḥ-iyi a yelli. D nekk i d ssebba n liḥala-agi ideg telliḍ. Astaɣfirullah ya Sidi Rebbi. Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ dagi, a ɛemmi Muḥ? Axezzu cciṭan fell-awen ad iruḥ. Amek a leɛǧaba, amek a leɛǧaba. Nuni kksen-as taxxamt i lḥara, u bɣan ad awin tizemrin di tmazirt. Wagi d lbaṭel aberkan! Amek akka d lbaṭel? Hḍer ini-d, ha? D winna i sen-yekksen azemmur i ǧǧan lejdud, neɣ ala a tajmaɛt n lxir? I lejdud-agi, ɣef yiwen kan! Non, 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 lejdud, ah, lejdud pour tout le monde. Ẓram a taddart, i nekkini, aql-aɣ d tama Si Lḥusin. Ma tebɣam lḥeqq, Allah ibarek. Ma ur tebɣim ara, akken i ken-ihwa. Voilà. Ihi wagi d ddreɛ neɣ d acu-t? Ah non, ddreɛ xaṭi. Fhem-itt akken i k-ihwa. Tfehmeḍ? Nniɣ-ak, aql-aɣ d tama Si Lḥusin. A tajmaɛt, ad ken-yehdu Rebbi. A mačči ar ddreɛ i d-nusa ar dagi. Nusa-d ad naf tifrat, nusa-d ad nemsefham, nusa-d ad nezḍ lxawa. Ad ttnadiɣ ɣef lḥeqq nekkini. Smeḥt-iyi, ɣur-i ccɣel. Ad ruḥeɣ. Tanemmirt. Akka i d lḥeqq, fi tettqellibeḍ. Acu d wagi, ha? Mačči d lḥeqq fell-ak akka. Ma berǧi ara tamsalt-agi ar ɣur-k. Akka ixeddem dayman, akka ixeddem dayman. Tagi ṭṭbiɛa-s. Ah, oui, ṣafi, akka tura. Ad tekkreḍ ad teǧǧeḍ tajmaɛt akka, mačči d lḥeqq wagi, a ɛemmi Muḥ, ur nerǧi ara tamsalt-agi ar ɣur-k. Ẓra, ur d-ilaf lḥaǧa kiri, wala, ilaq ad nxeṭṭa, wala. Wa d-idda, les excuses. Atan Meḥfud meskin. Kan d amuḍin. Allah, Allah. A bu tḥila! Taxsayt-ik tegguna acruf! Ad teɣli ad terreẓ! Ad tt-id-tjemɛeḍ d iceqfan! Nhezz ay adrar! Nhezz! Si laman i d-yekka lxuf. Wissen ma yecfa fell-i, tura ad ssiwleɣ. Meḥfud! Meḥfud! Qrib 45 iseggasen, yiwen ur d-yessawel s yisem-iw. Ttuɣ isem-iw Lmeḥfud. Ḥacak a mmi, ḥacak, ḥacak, ḥacak. Ad k-yeɛfu Rebbi a mmi. Ulac win yesɛan leɛqel am kečč. D nekkni d imeslab. Ad t-icfu Rebbi meskin. Ncallah, ncallah, Si Lḥusin. Asmi mmuten imawlan-is, ur yufi ara tamellalt. Ad t-icfu Rebbi. Ad yili Rebbi yid-s, ncallah. Wa ad yili d lmumnin. Ad d-iban lḥeqq. Lḥeqq ad d-iban. Ad d-iban lḥeqq. Meḥfud i yisem. Meḥfud i yisem-iw. Ad d-iban lḥeqq. kan ad k-d-iniɣ, a Si Muḥ, iqal-iyi-d wul-iw, ur ttɛawadeɣ ara ad d-zziɣ ɣer taddart-agi. Muqel acḥal n lxir, n rrezq i ǧǧan la yettruḥ. Muqel leḥsed, lebɣeḍ anda yewweḍ. Ih, a Si Lḥusin, waqila tewwi-k lhawa n temdint. Mačči d ayen a Si Muḥ. Mi ara tettwaliḍ di tmurt amek i tuɣal, neɣ ilemẓiyen, deg mi ara d-kkren d iɣimi, yettqraḥ-iyi wul-iw. Taddart-agi-nneɣ, ad tiniḍ yella wi tt-yedɛan. Tuddar akk i ɣ-d-izzin. Ilemẓiyen ma fkan ṛṛay, nekkni taddart-agi da ɣur-neɣ, rran-ten deg idis. Mazal ad tabaɛen ṛṛay n yemɣaren. Justement, iḍelli ḥeḍreɣ i unejmaɛ deg yiwet taddart. Imɣaren qqimen di ṭṭerf. D lkumiti des jeunes i yettukelfen s wayen yeɛnan taddart. Mi ara d-beggsen i lḥaǧa, ur ttaǧǧan lwali, lmir, alma qḍan tiɣawsa-nsen. Twalaḍ? Ur ara igerrzen. Ad nefk ṛṛay i les jeunes-nneɣ azekka. Akka. Nitni ttraǧun. Akka. Taddart-nneɣ ur tettaf ara iman-is. Qwan deg-s imeɛwuja. Muqlet tudrin i ɣ-d-izzin. Muqlet leǧnas anda wwḍen. Wwḍen ar tziri. Kuni mazal-aɣ ad nettnaɣ ɣef tlisa. Taggara yeččen azekka. Efk-iyi lweɛd. Ax a mmi, ax. Aɣ-iten d acu ara teččeḍ. Ma d llebsa, tezga Si Lḥusin, ncallah ma yebɣa Rebbi. Ncallah, ncallah. Yak a mmi? Ncallah. Qqim di lehna a mmi, qqim di lehna. Wa at taddart! Ur ilaq ara ad tceɣlem deg uksum d lewziɛa. U taddart yewwi-tt uxeṣṣar. D ccɣel n taddart ay yezwaren. Meɛna kunwi, sɛan ara tismin. Muqlet tudrin i ɣ-d-izzin. Lukan di tesɛam tismin, tili i tcubam irgazen s yadkum. Lameɛna kunwi ur tesɛim ara ul. Beɛdet akkin. Tixret. Ǧǧet amkan i wid yesɛan ul, yettasmen ɣef taddart-nsen. Kunwi d aɛebbuḍ kan, d aksum. D aɛebbuḍ akka ara ken-yeččen. Lemmer ssin lqima n temmuct n wakal. Akka. Wellah ma ǧǧan lexlawi ad buren. A wlidi, tagi i d liḥala n win yesɛan tiferkiwin. Tikkelt ar tikkelt, ilaq ad yerzu fell-asent akka. Tura zik-nni dagi, lxux, ṛṛemman, iẓurin. Akka. Akka, atan ufiɣ-d amkan ad steɛfuɣ cwiṭ. Semmeḥ-iyi. Ɣur-k ad teɣliḍ. Xaṭi, xaṭi. Mager-iyi-d kan. Mager-iyi-d kan. Aywa. Teɛya tezmert. Dayen. Teɛya tezmert. Ur tecrir. A Sidi Ṛebbi. Allah. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Imi tenniḍ a Waɛmer, axabit-nni Lḥusin, yewwi-d yis ɛemmi Muḥ. Amek ara nexdem tura? Abba, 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 nemsefham ɣef yiwen n wawal. Ilaq ad yi-d-tawiḍ lḥeqq-iw, neɣ ma ulac ad txellṣem akk, ad teččeḍ kečč akked imeddukal-ik, ay tsella? La teḥreṣ a Waɛmer a gma. Yiwen n wara ad d-yawi yis ɛemmi Muḥ. Yerna nessen-it, d bab n yedrimen, u yesɛa timusniwin ijehden. Izmer maḍi ad aɣ-iḍer u ad aɣ-ibaṣi. Ad aɣ-ibaṣi? Amek ara nexdem ihi? Mel-iyi-d anwa i d ixef-is? D ayen i d-tufiḍ ur ttxemmimeɣ. Acu ara k-iniɣ? Yal yiwen ad yawi lḥeqq-is. Ma d nekk, ay yemneɛ Ṛebbi di ddeɛwessu-nwen, ah? Ma d idrimen-ik, ad k-id-uɣalen s ttmam, duru deffir tayeḍ. U cciṭan Ṛebbi ad t-ixdu, d aya. Akka i walaɣ tamsalt, muqel tura kečč. Hada. Akka i twalaḍ, ih. Ula nekk i sekten fell-ak, xas ḥseb-iyi selbeɣ. A wlidi, a Waɛmer, d ayen i zemreɣ ad xedmeɣ, wallah. Akka, ih. Ǧǧiɣ-ak lehna. Ddu d tayeḍ. Ula d nekk ad steɛfuɣ kan ciṭuḥ, ad d-aliɣ. Qqim a ubeḥri, qqim. Ma kečč a Lḥusin, tebɣiḍ ad tuɣaleḍ d aɛeẓẓi kan i tzemmurt. Ɛni tzemreḍ-iyi? Wellah ad ak-ssaliɣ tasnit s weɛrur. Ẓer acu d dadda. Nekk yid-k, akken tebɣiḍ ad s-nefk. Kufra. Ha? Ẓriɣ nekk. Nehra ɛyiɣ ass-agi, ẓer. Ya lawi, ya lala, ya lawi, ya lawi, ya lala, ya lawi, ya lala. Ɛerqent-aɣ ula d tuɣac. Hay. Ay, kfa wadi. Hayya. Ad nruḥ. Ad neqqim. Ad nruḥ, nebɣa ad neqqim. Ad neqqim, nebɣa ad nruḥ. Ad nettruḥu nettuɣal am yifrax ifirellas. Ma nruḥ nebɣa ad neqqim, ma neqqim nebɣa ad nruḥ. Ad nettruḥu nettuɣal. Surfet-iyi kan. Nesteɛfu-d ciṭuḥ. Aql-aɣ nefka-d ulac. Ruḥ tura kečč. Sers leslaḥ-ik dinna. Amek? Ma nruḥ nebɣa ad neqqim, ma neqqim nebɣa ad nruḥ. Nettruḥu nettuɣal am yifrax ifirellas. Ma nruḥ nebɣa ad neqqim, ma neqqim nebɣa ad nruḥ. Nettruḥu nettuɣal am yifrax ifirellas. Ur neqqim, ur nruḥ. Ur nruḥ, ur neɛya. Allah akken yexdem bunadem ur yufi ara ixef-is. Wala. Amek a? Kra n ujdid neɣ ulac? Ajdid? Ama tebɣiḍ ajdid, ffeɣ seg ubaddar-agi. Ṣṣeḥ. Lukan ad ḍebbreɣ fell-awen, ad tqeblem? Acḥal-agi kečč i yettḍebbiren. Muqel aḍebber-inek sani i ɣ-d-yessaweḍ. Ɛni ɣerq-ak kra lbabur, neɣ yella wacu umi la tessaliḍ leḥsab, ha? Yella wis-sin ay yernu yewwi taṛumit txemma-s lekwaɣeḍ. Ur yettɛeṭṭil ara ad yuɣal. Yekfa fell-as lḥif n taddart. I yexdem? Iruḥ ar dayen yewwi-tt-id yuɣal-d. Yeḥbes wallaɣ-ik kečči. Amek ad tt-iwali étranger ad tt-id-yerr ar dagi? Aziɣ ulac maḍi. Amek? Yessen-itt s l'internet, s la tchatch. Lecɣal-agi beɛdet fell-awen. Internet, la tchatch. Ih, la tchatch, ih. Acu akken i d la tchatch? Ih, ya Ṭnuhat, aql-aɣ di 2013, ur tessinem ara d acu-tt la tchatch. Ad ken-awiɣ tameddit yid-i s asiber, a wen-d-mleɣ amek. Awa, ya nruḥ tura. Kfa tameddit. La, mazal ad nekfu axeddim-agi, ad nruḥet. Ad tekfuḍ axeddim? Ih. Awet azrem s aqerru. Ur ttṛaǧunt ara tṛumi. Akken, akken. Ay, kma teḥkem, ad d-gluɣ snat. Ayaw, ad nruḥ. Ayaw, d acu? Ayaw, ad nruḥ. Tqerracin yeččuren d tyasin. Nruḥ ɣer Ḥemza, wi d-yewwin les fleurs-agi? Ah, wagi, je pense, d Murad. Yehwa-yas kan. Ah, tella une lettre. Tagi tusa-d sɣur Samir. A Rosa, ttxil-m wali d acu yellan deg-s. D'accord. Am yeqqar, a lwerd yifen lewrud di tefsut, a zzin gar teḥdayin. Am d-hduɣ lwerd-agi seg wul yeṣfan am waman. S yiwen usirem d ameqqran, ttmenniɣ ad kem-yaf s tezmert-im. Ṣaḥḥit a Samir, au moins keččini temmektaḍ-iyi-d. Lukan ad d-tawiḍ l'agenda ad nwali acu yekteb? Oui, c'est une très bonne idée. Sel-d, sel-d acu yeffer imsetḥi-nni n Samir. Aha, ḥku-d acu yellan. A wi yeṛwan yid-m iɣimi, udem-im s tmuɣli, xerṣum ulamma d yiwwas. Uɣeɣ yid-m tannumi, mi tbeɛdeḍ, yettrusu-d fell-i lweswas. Mi tɣabeḍ ɣef tiṭ d imeṭṭi, ma d ul d nnhati, d kemm i sɛiɣ d layas. Allah, Allah, akka d imeslayen. Ziɣ yessen ad yessefru. Ṣber, ṣber, mazal ur kfiɣ ara. Tefreḥ tiṭ mi ara kem-tẓer, yezhu lxaṭer mi ara sleɣ i lehdur-im. Ad yili wul idemmer, liḥala-w tenṭer, mi kem-ẓriɣ yuder ittxemmim. Ttḥiriɣ melmi ara yi-d-tehder, nekk yid-s ad nqeṣṣer, Salima s teɣzi n leɛmer. Rnu-yi-d a Rosa, ttxil-m ur ḥebbes ara, ɛeǧben-iyi akk imeslayen-agi. Arǧu ad waliɣ. Ah. Attends, sel-as-d bien, wagi d aneggaru. Yekfa wayen ara d-nini, ur d-teggri tayri deg wulawen n medden merra. Yal yiwen d abrid i yewwi, sɛerqen-aɣ lewhi, sruḥen-aɣ ula d lǧerra. Deg wul ǧǧan-d iɣisi, ḍebbɛen-t d ccwami, d lmuḥal ur ijebber ara. A wi s-yennan Samir, i yi-d-yini akk annect-agi imeslayen. Nniɣ-am-d kemm d nniya. Nniɣ-am-d lukan d-isuffeɣ ayen yellan deg wul-is, amek qqaren, ad kem-yawi uḥemmal n tayri. Aha tura, tebdiḍ thedreḍ lehdur-nni n yimessasen. Rnu kemmel-d. Acu ara m-d-rnuɣ, kfan dayen. Kul ass yettɛeddin, yettnerni deg wul-iw. Sya d asawen, ẓriɣ amek ara s-ruḥeɣ. Tagi d leḥmala neɣ qqim kan? Aha kan kemmini. Ur yi-d-rnu ara lhemm-im, ah. Teẓra Salima, dayen yekker sseɛd-im, amek qqaren. Maɛlic, kan. Ah, mačči tin, mačči tin. Tagi. d-iwwi ṭṭaɛun-nni n Samir, ur ufiɣ ass amellal. Deg wasmi i t-id-iwwi d netta i yettkemmantin. Deg wasmi i t-id-iwwi. Ula d Salim. Ula d Salima n Afifsi. Tedda-yi d yessi-s. Mi ara neqqim akkenni. Deg mi ara neqqim akkenni, siwa fell-as i d-thedder. Wallahi lɛaḍim. Wallahi lɛaḍim, ar tt-txellṣem. Ar tt-txellṣem i sin yid-wen. Ad teẓrem anwa i d dadda-twen Murad. Kemm. Kemm! Am serwuɣ lmizirya. Akka ara kem-tebɛeɣ, am skerheɣ lḥayat-im, ad kem-sderwceɣ. Teggra-d Samir-nni. Samir-nni ẓriɣ amek ara s-xedmeɣ. Ceggiɣ takrabaṭ weḥd-s. Wallah, wallahi lɛaḍim ma yeqqel ad yečč nneɛma Rebbi. Ad t-nɣeɣ. Ad t-skecmeɣ akal. Ad iẓer anwa i d dadda-s Murad. Ad iẓer d acu swiɣ. Teggra-d imir xali. Xali. Xali, xali meskin. Ah, ya xali. Qbala uxxam-nni n yemɣaren. C'est beau. C'est beau. C'est beau, yexdeɛ-iyi. Yewwi akk idrimen-iw. Ah. Ya Rebbi, amek ara xedmeɣ? Ya Rebbi, amek ara xedmeɣ? Amek ara xedmeɣ? Amek ara xedmeɣ akken ad xellṣeɣ annect-agi n kridi? Ula d lkufr. Ula d lkufr n l'hôtel ibeddel-as lkut. Ula d lkufr ibeddel-as lkut. Ya Rebbi. Ya Rebbi. Ya Rebbi, amek ara xedmeɣ? Ya Rebbi, amek ara xedmeɣ?